Arning samai birta kalang rapet do anarat pansmi aprang sinil hin pens kardom lang pazriglo kardom non arning samai birta ke than pon jibang nili jidkramsa lasi non birta thepi lang panisina West Karbi Longri Labor Union atumpen International Liberty Mesan pen talon pacun pon ji phan tirika mamai ke sengpon Manjai thilong humsur ke bakhulat meke chu hok wai chplang dat Jivika Multipurpose Cooperative Society Limited Klembang Pobang Pia Tumpen Tan Simu Amai Padapon India det pilong nongat thangklong lunse pikar hitang asa bosli labang supir thiben chu pontang lo Tara tisu orong long 8 SLC asar lang yin dunatung pan karchu pon Non birda puthot ang ton pen lang panisinan West Karbi Longri dongkom open hulalong jangmi pu ni phai krihni ani West Karbi Longri Labor Union atumpen non ke wangji aru ni phai krisi ani International Labor Day talon ponji phan trike mamai ke sengpon ajar jai mek sami mesen met pen pachun ponji phan luputang ti trike mamai ke sengpon akenang sot lo la pen trike mamai tumpen si sai sami pachun pon akenang sot binong Lapuson taksi West Karbi Longri Labor Union atumpan semi International Labor Day talon ponji phan trike mamai sengpon tanglo bangsu trike mamai ke sengpon along mai pu arpu ke pek pon bimol terang konchun bang arpu ke pek pon robertson terang lapen trike mamai along sai ke klempon ji phan abang pu bang pi arpu an semi pek pon laplo lapen trike mamai along semi arpu kedeng pon duan atumpan semi sai klempon pa mepusi lam chak chi pon Tirike mamai ke sengpon along aluhiaman pen West Karbi Longri Labor Union Central Committee amai pu mandap pramsa konchun bang dipanjali amsi West Karbi Longri District Committee amai pu bimol terang Central Committee asai hem chunbang pinki patorpi Karbi Longri District Committee lapen ki kaprek prek West Karbi Longri Labor Union salong klembang pu bang pingda chitong dunsi labang su ajai mek mesan pen pachun pon board hall pen great sontimu Karbi Longri Abirta Kardam pini nilitum ladak dongkamukam arong sopi pini waisong patua klamlong si nilitum la labor union pen isi reception committee si nilitum keseng padopon lo lapen pini ladak abangke la labor union lapen kapre organisation tumta nang cirap dun lo la si ilitum abangke non ke bangji ingdeng tro International Labor Day me tarik isi laso arni abangke ilitum ongdung pen kache tong ponji phansi pini labangso measurement enlo mate isi daitu pilo alang litum pan netum la central committee hoi pensi daga kapre abang pu bang pitum hantai tum daitu kipi pon lason dolo masih labangso non ke bangji me tarik isi hode bangke ilitum Karbi Longri Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang akehai asuhud nang chetong donji la sini tum mesen pen letum katalon pon ketek je phansi letum pini ladak isi kaching wai padopon lo atheli tum kebangji awe phan kang thur ponji phansi president arpu pekpon lo lapen ke secretary bangke alangli jugen terang alangli phansi pipon lo lasi letum adem bangke non ladak lo dongkamukam wasong patua klamlong lo lasi ilitum kapre tum tanang si tongdun pu pusin ilitum cingki cetan bonlong lo tapi ni bangke kapre organisation tum ta dhok tum nang si tongdun de tadula lasi ni tum cingki cetan padupon ik bompo lo lapen ilitum ang tanalong kachong data tum dupik lasi lahai abang pu abang phi tum han eprang ke bangji koson sike pejok pon unjima lahai phanta ilitum labangso mede hut ilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang alang liwang lo polote nilitum mesen isia sayang deng sitame alang li na mesen pena nilitum along labor union phan RD nangki PG phan sinitum ningke thepon dolo base Manja Police Station ke parlopon manjai thi along kedamtang jangmi pu ni phai krisi ajo por phai krisi ramni thongke ba por malom humsur ke ba khulat mi ke chu hokwai cheplang dat Meri hing ke sorpen ajok pen silabang su khulat mi ke chu pusi pa chini pon lo
labang so make chu pon along pen sami hotel guest akulat computer akulat piri akulat pen chenglok pangrum pet pen sirke akulat bang ke me chu hawai chiplang pon det lo manja rekom sai ki atum pen tong sekot pen difu fire brigade atum phan birta pilu la pen ki difu fire brigade atum ta tong sekot na dimaklong an pali dun lo bon sami difu fire brigade atum kile dun an hutban muki sirke akulat bang ke me chu si hawai chiplang pon det lo difu fire brigade atum pen sami labang so ami pamet dun lo labang so make chu hir kang tangara ko jok pen si sirke akulat long pen sami hormu hotar pen chenglok alang litum akhia dat sami lak atangka sami na hapon lab lo labang so kulat make chu hir tangara ko boy fit sami ini de tumbareng husi dumbang ablang ko si ta chini ko Jangmipo ni pai krihini ani Jivika Multipurpose Cooperative Society Limited Chokomar atumpen manja 9 Mile Assam Hill Small Industry Development Corporation Limited Conference Hall along chithan sitem mamai pedepon laso mailong semi alhiman pen Assam mangkang pi along CEO Karbi Longri District lapan gidim House District at home a director pen chenglok Jivika Multipurpose Cooperative Society along klambang phubang phitumda chitong dun rada tumpen anivang semi ke chokejun tutun sedang hormu pestame Hiti kulap pen ador ki jum long ponji lapen ki Jivika Multipurpose Cooperative Society ki government pen kachar abdu lasi Jivika Multipurpose Cooperative Society Limited along klambang phubang phietum pen ke klem kedam nang chia potaksi labang so cha mek long chan chimum pon do basi pachini pon nilitum Jivika Multipurpose Corporate Limited hin pen nilitum la employee meet kidi pon nilitum dak manja dak Assam Hills Small Industry labang so conference long pen nilitum pon lo la so long pen akitong dun Assam angkang pi CEO Jivika lo akai middle freedom CEO lo la pen first men non nili arbi do labang ke nilitum long thoma district East Karbi Long West Karbi Long pen dimhasaw along general director lo kai makel long la pen first me kaprek aku do tin same non meeting do ibom lo la pen Karbi Long Karbi la employee meet di pon ni tum labang so asai kedeng pon ko pitima la so than timum pon do lo si market long ni tum mana ilitum arni bang kenang sot ahom mana pias pen cenglok mana grocery item hedi lai same ilitum la angbong pachi jok do jepin pen mana la direct consumer mante ilitum rat along atau rat tum kachunam long jipan la pen ador ki jum pen di mana pias same mo than long 25 adim per kilo long same 15 rupees la son pen long konji la son lo la bang so abar sai tipon fansi militum la jivika pen multipurpose pen militum tipon lo abar sai pen apar same la Karbi Long non kadaw pen bang haruhini abat la bang so long cerap do tang lo la pen la ke totally legal pinak la pen ako government pen sarkar pen ke cerap do la pen shareholders tame government pen certificate ke long tang do si claim thang ka pheri dunai thai tabe la pen rar tum han rar along ke peli jipan joy ki pen ke long jipan tum jaga mane la branch tame tum inti pon po la son sinil tum non siki chenglang ke dam tang January achik lo pen pang chenglo tum Karbi Long tang ki non tini an bang ke cikluan thoman peng la si labang so Karbi Long east west la pen dimahasau ke thoma district along employee tum an kopi pi akisung kopi ko som sigi claim tilang lang mal so chitong kon ni tini chithan chinum pon la Pela so tang le ta da district phone no kwam se non lengli da labang so ke thomang beng pen ke niltum ke claim tang hadi ho west Karbi Long stame office tame tum setup lo ta pen along office tame non niltum chingki than bom office tame prabjin pen setup mane dipon po ta pen so long branch manager pen chenglo block coordinator than stame niltum RPP grab lo la pen penangadin ke lili dolang pala long stame niltum prabjin pen ke pleng pon po vacancy tame hadi ta pleng lun kilun ase ke jumi ase kelang e jok pen si India det pilong chot kalisi pir the angkang pilong sami anong ka chithang thlong karlitang lun se pi asa bosli kedam tang Chris sirkepra thongkepra ke thom chithini phainer ke barnisi sangli mahasra long si mhanang theklo lepen karlitang lun se pi asa bosli sami asa braga chavoidap ju jok pen si sai jok jipen artarning kam kep aning kan pen si Maharathi film along pen si lun kiludun pangcheng ponlo karlitang asa bosli lun suri kep su se lun kilun pon ajok pen si Guinness World Record along pen sami
amen chathabdun lo la panchot kalilang si Indiang kang pi along pen smi ongdung anong ismi palong pon lo bon semi kedam tang arni pen kalitang lunse pi asap husli kesu kacholong lok ajok pen si Branch Kennedy Hospital Mumbai along si selang pon bom lo bon sebe kopai kalang nupen ajok pen si jangmi poni phai krihini ani adap apor balom bang si kalitang lunse pi ata chok skepra hini labang supir heben chudikang bublo toklang kachali bom oviki mie tum phant aningi parung dunpen aningi pathei dunpen lapan su sikang tu edeng bachali dunji phan akanang sot tu matha ponsi West Karbi Anglong Duramla MSc konsensi ke parlopon tara tisu arong arar tumpen spatir pi ponsi tara tisu arong longpen 8 SLC 2026 along pen ki unduna tum phan karcho jai mek deng pon tara tisu arong longpen peneng 2026 8 SLC asalang hipon dun Vaibhav Bharadwaj 76% Rajen Teron 50% Robinson Lekthi 67%, Sunali Lekthi P 50%, Bikram Tisu 52%, Priya Melekpi 49% atum chaplang dun pensi, Tara Tisu arong aphan nong mekivan pi thek apot, rong arat tum pens karchu jamek deng pon. Bangsu karchu panalong pensmi rong asar himari tisu. Radasai klembang pu Semsing Hansi, PM Sri Tenkralangsu School Assistant Teacher, Kisnat Bharadwaj, Radasai klembang pu Rajib Tisu, Chondro Terang, Rong Jangphong Assamese ME School Thanbang Rupsing Lekthi Mongol Singh Teron KSA Tenkralangsu Branch Akon Chunbang Jamson Teron Labi Rong Sirat Unda Chitong Dun Pri Longpat Rong Rupang Thurpon Chia Phanki Ubiki Mietum Toklang Thekbek Nangji Toklang Kachali Kenang Sot Lapan Ki HSLC pen ke pas anchot kalisi lapan su sekang tu yang deng semi kachali dun pa meji aphan semi rong arar tom pen semi labang so malang semi than chimum pon si mesen pen pachun pon board holben great son tibung Karbi Longri Abirta ninga je the pini is LC result kimi abang phu bang phitum han pini karbia pohoben karcho pon amai sini tum bi pon lo la sini tum la rong mekar kaduga be jir pojir pipen ji chingki ji than sini tum ada klaso jai mek kedeng pon denge lasi ni tum deng pon lo ni tum ki mange la lo ni tum athe dagarong asor mate ni tum arong hanji matha pon ni tum da kacharli ki thek bangawi lasi non ala le tum pi meeting nange pas ke ninga ji thedun de moi phrang anjo se la non kacharli dun mi tum phan ke ya pon thek ji mate nongnam ke wan ji ke wan pon thek ji puni ning ji thedun si ni tum pi ni la so amai ke phailo ni tum lason ke dam tang tuning da lason si deng deng pon lo stami tuning ma ni tum la an patheu e stami peneng ma ni tum matha pon lo tuning a sapso es stami ni tum deng pon lo stami none phrang pathe pon bom na laben osomar phanda aning ru pona pula so ni tum ka se sikdu labang so dai mek mesen mes mek apa jen nong pan nang lihin ben kumar matan si akhiru pipa jen pon ni lila so jai mek long nanga cherap dun kasuru pon gela lo ni tuma adung het PMC High School athan bang phu Dr. Sorjo nang che tongnun alangli phanta ning churup piglo lapen thu dutulang alangli ge ex senior political ki klembang phu alangli samsingan sinang ton potola phanta churupar piglo lapen thu ge KSA klembang phu alangli Jameson Teron nang che tongnun alangli phanta ning aklo men churupar piglo lapen de alangli amen mang sone onar alangli ni tumlo nang tongnun thek pota la phan alangli phanta churupar piglo lapen ni tumlo na cherap dun do thulang la ni tuma ajir pujir pitum la master rongyang phong master emi ohomia emi school master na tong alangli phanta churupar piglo মোৰ নাম বৈভৱ ভৰদ্বাজ মই ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন 76%ত পাছ হৈছোঁ PMC টেঙৰালাংচু হাই স্কুল আকৌ আজি তোমালোকৰ কাৰণে এইটো ফেচিলিটেশ্যন প্ৰগ্ৰাম ইয়াতে লৈছিলে এইটো হেঁতৰ মানে কি ধন্যবাদ দিব তোমালোকক মানে আজি যিয়ে সভা কৰিলে সভাত যথেষ্ট সন্মান সহকাৰে আমাক সন্মান দিলে সেইকাৰণে মই তেওঁলোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে যিয়ে নতুন ষ্টুডেণ্ট থাকিব ধৰক আমাৰ গাঁৱৰে হওক বা গোটেই অসমখনৰে হওক তেওঁলোকে যাতে ভালদৰে পঢ়ে আৰু গাঁওখনৰ নাম
উজ্জ্বল কৰে সেয়াই মই ক'ব বিচাৰিম তুমি এতিয়া ষ্টাৰ ষ্টুডেণ্ট হৈছা যেতিয়া তুমি কাক ধন্যবাদ দিবা তোমাৰ মই আমাৰ স্কুলৰ ছাৰ বাইদেউ আৰু লগতে মোৰ মা দেউতা লগতে আমাৰ গাঁওবাসীসকলকো অতি সন্মান জনাওঁ এই ইমান গুৰুত্ব দিয়াৰ বাবে Pini Abirta ki lan sikang ton poniglo. Las domi thakme kardong.